Mino tavşan ve paf bulutla dinozor ormanı. Gün ılık ilkbahar sabahıydı. Güneş parlakça gülümsüyordu. Mino tavşan yuvasından gökyüzüne sevinçle baktı. Bugün ne keşfedesem diye kıkırdadı. Gökyüzünden pamuk gibi bulut hızla yuvarlandı. Pof bulut. Pof dinozor kuyruğu yapıp tak tak ile salladı. Birlikte zıplaya ormanın derinliklerine girdiler. Çalıların arasından pat diye bir ses çıktı. Mino, minik dinozor yumurtası buldu. Bu bir dinozor yumurtası. Dinozorlar hala var mıydı? Paf bulut, yumurtanın üstünde dönüp T-Rex şeklince komik dans yaptı. Mino izlerken ve ses yankılandı. Ah cool. Bilge kaplumbağa yavaşça yaklaştı. Merakını seviyorum Mino, dedi. Dikkatli sıkılmalıyız. Pof bulut koza şekline girip yumurtayı sardı. Mino çimenler arasında yumurtayla ilgili izler buldu. Yerde eski dinozor pensesi izi gördüler.